Muaj ib oo na, no muaj ib oo tab sis soj qab saib seb pab saib na. Qhov no zoo li no nws txheej ntawm no, txheej no txheej saum no, ob lub txheej roob ko taw, peb txheej na. Ces nws zoo li no, roob sab xis ntawm no na, muab rau sawv daws cov nrog saib, cov xib hwb nrog saib seb zoo li cas. Qhov no sab no sab xis na, nws vam zoo lawm no tab sis sab no sab qis zog thiab cov roob kheej zog. Ces sawv daws nrog saib na, sawv daws nrog saib lub roob nyob ze ntawm no na. Yog ua li cas lub roob no ze no ne puas zoo los tsis zoo, kom cov xib hwb pab saib na. Lub roob no nws ib lub roob laug puag pem los txog cia los nres no, cia los nres no li no na. Nres no no ces cia tig kiag tuaj rau qhov chaw no, tig tuaj phab xis no na, tig tuaj phab xis tuaj nres tuaj saib qhov no na, saib koog chaw no kiag na. Roob no phab xis kiag sab xub pwg caj dab phab xis ntawd na, sab xub pwg ntawd na. Ces qhov no pem ces rov qab rau pem taub hau na, ces nws tawm los li no, nws ho, qhov chaw no muab luaj do lawm, nws tawm no nws tawm los Phab Lauj na. Phab Lauj tej no zoo no na, cov roob zoo no. Tus dej los sab Phab Lauj tom no, dej loj los sab Phab Lauj tom no na. Muaj ib oo tab sis kuj muaj ntau txheej roob vam na. Roob sab laug na, los zoo no na. Tam sim no rov qab los khawm no, khawm ntau txheej no na, khawm ntau txheej no. Tus dej nkag kiag tam sim no kis no nrad na, kis sab taw tsum no nrad na, kiag sab taw tsum no nrad na, nkag kiag no nrad lawm tab sis cov roob thaiv sab tim tag ntau na, nkag kiag nram lub taw roob nkag kiag mus zaum puag tim lub roob loj tim no na. Ces lub roob thawj theem theem tiaj tiaj no, theem thib ob ces theem ntse tim no, theem thib peb ces theem pom zuag na. Yog tias txhob tsaus huab mas yeej pom zoo tab sis muaj ib ob hnub hlawv teb heev tsis pom lawm na. Cov roob no zoo li no, roob nram ko taw phab xis na, ntawm taw tsum no.